Eelmises episoodis võitis Maarja individuaalmängu Villa-Villak, kus tuli teada fakte enda saatekaaslaste kohta. 6 faktist teadsid ta täpselt 5. Sina oled võitja, 200 punkti sulle. Palju õnne, sa oled tubli. Põlised vaenlased Liis ja Frank pidasid ühe tõsise südamesse vestluse ja lahendasid enda erimeelsused. Mul on väga hea meel, et me oleme nüüd siis nagu ühtsemad. Uus tüdruk Maarja-Liis üllatas kõiki ja eriti Kaidot väga sensuaalse tantsunumbriga. Mul on kindlasti kohe järgmised 2 nädalat on nagu naerul. Antonio ja Arles leppisid kokku, et hakkavad saate võidusumma nimel koostööd tegema. Tahad kaugele minna? Minge koos. Ka Kaido mõttes läheneva finaali peale ja teatas Frankile, et kavatseb tema ja Annabeli võidu nimel enda senise paarilise Katriini saatest välja saata. On tunda, et finaal on lähedal. Kui tavaliselt on villaelu saginad täis, siis praegu valitseb siin täielik vaikus. Võidusumma on aina käega katsutavamaks saanud ja ajanud majaelanikud 2 punti, kes sepistavad nüüd vaikselt plaane eelseisvaks viimaseks valimistseremooniaks. Ma hakkasin siis mõtlema, et 4 kokku mängida Liisi, Arles ja Maarjaga sedasi, et mina või Arles saadame oma naise koju jutuga, et nad ise annavad oma punktid meile. Mina ja Antonio ajame seda asja. Et Arles valib nagu katsi. Liis on veits suke sööt. Nagu näha, ei ole Arleselt sugugi kahju enda paarilist Liisi söödana vette lükata. Neil oli tõesti hiljuti suurem tüli, kui Liis sai teada pruudist, kes Arlesel kodus on. Aga minu meelest nad leppisid ju ära. Jah, selleks korraks küll, aga vahepeal on nii mõndagi juhtunud. Viimase 24 tunni jooksul on väga palju muutunud siin majas. Ma olen kuulnud, et Arles räägib minust halba. No, poistega ta on rääkinud. Ma nagu täpselt ei tea mida, aga ma tean lihtsalt, et nagu pro-code on neil ju. Keegi ei räägi. Lisaks leidis Liis Arlese kirja enda Eestis olevale pruudile, kus ta enda paarilisest just kõige paremates toonides ei räägi. Ja Liis leidis ju mingid kirjad või mingid asjad ja siis et Arles ju tegelikult teab, et ta süda on nii-öelda võetud, siis miks sa teise tüdrukuga niimoodi mängid. Järelikult näitab, et ta ei ole selles teises tüdrukus ka ikka vist nii kindel. Kujutan ette, et Liis väga vihkab mind. Ma ei saa pahaks panna. Neilist on kõigil ei saagi meil. See kõik muidugi on ainult vesi Antonio ja Arlese veskile, mille järgi ju peakski üks nende tüdrukutest koju minema ja punktid neile jätma. Liis muidugi praegu vaevalt enda punkte Arlesele tahab anda või üldse teda kuidagi võidule aidata. Liis teab, et tal on plaan Antonio ja Maarjaga. Ma rääkisin Liisiga, et mis sa arvad sellest, kui me saadame sinu koju. Ainus variant oligi saata koju keegi, keda me usaldame. No aga Arles ei usalda sind, sest... No meie usaldame. Antonio nagu rääkis seda nii, et nad jätavad minu sellest mängust välja. Tegelikus on see, et mina ja Antonio ajame seda asja. Et jah, võib-olla võib siis öelda, et ma nagu olen veits uiss. Aga praegu ma olen nii kaua siin olnud, et ma ei lepi sellega, et ma ei anna endast kõik, et võita. Ja osa sellest on siis ära minevate inimeste punktide enda tiimi poole hoidmine. Liis ei tea, et minul ja Antoniol oli mingi plaan, aga selles mõttes meil oli niikuinii Antonioga plaan, et me päris ilma teda ei jätaks rahast. Et veits nagu on kahju ka. Aga samas ei ole ka. Ja muidugi ma olen mõelnud seda, et äkki Antonio jätab mind välja, aga kindlasti mitte. Isegi kui jätab, siis ma ise olin loll. I love it. Ma olen nii rahul sellega, tea miks. Ma ei viitsi oodata homsel. Mul on hea meel. Sellised topeltplaanid ajavad kõik segadusse ja isegi Antonio enda paariline on hakanud temast kahtlema. Ma tunnen sind vähem kui mõni nädalgi. Ma tunnen sind mõni nädal. Sa pead minu skeptilisusest ka aru saama. Sa võid mulle inimesena... Ma ei pea mitte midagi tegema. Ja see ei ole praegu see hetk, kus sina hakkad rääkima mulle, kui skeptiline sina oled minu osas. See tõesti ei ole see hetk.
praegu on see hetk, kus me usaldame üksteist, kuni me näeme, mida me teeme. Eks me Antoniat pean usaldama. Mina ise olen sellest koosole tegelikult nagu nii väsinud, sest neid skeeme on nii meeletult palju, et mu pea lihtsalt vahepeal läheb katki. Täna ka mul oli lihtsalt, et oota, mida ma nüüd tegema siis pean? Keda ma siis valima pean? Umbes nagu mängiks malet. Meie seltskond on ikka täiesti paranoiliseks muutunud ja kahtlustavad pidevalt, et neid kuulatakse pealt. Olgem ausad, aeg-ajalt on nendel kahtlustel ka tõepõhi all. Et Kaido, mina, sina, no ma ei tea, kas sina, aga Annabel. Meie tahame, et seda saate võidaks siis kas mina ja Annabel või sina ja Kaido. Frank valib Maarja-Liisi, saab Maarja-Liisi poolt punktid ja mina annan ka enda punktid Frankile. Sest Frank esialgu ju tuli siia võitma ja kuna ma tõesti teda armastan, siis ma tahtsin, et tal oleks see võimalus tõepoolest siin võita. Kaido pole siiani maha kandnud ka enda esialgset ideed, et saata Katriin välja ja aidata sel viisil Annabel ja Frank võidule. Siis kui mina valin Maarja-Liisi, et siis kui Katriin peaks minema siis koju või et ma tean, et Katriin annab oma punktid Annabelile, eks, ja ma tõesti tahaks näha, et Frank ja Annabel selle saate võidaksid. Ma olen Katriinile ka natuke ka rääkinud sellest, et alguses ma mõtlesin ka, et võib-olla ütlen peale saadet enne, aga ma ei taha, et see tuleks ka talle mingi ilgelt suure üllatusena. Kaido põhjendas seda siis niimoodi, et miks tahab Maarja-Liisi valida oligi sellepärast, et Maarja-Liisi ei tunneks ennast kuidagi nagu väljajäetuna. Ma oleks võinud muidugi, ma ei tea, hullult mingi solvuda, et mingi, ma olen ju kogu aeg siin nagu valinud, aga ma ei saanud talle seda mitte kuidagi nagu pahaks panna selles mõttes, et ma olin nagu väga õnnelik nendele. On aeg kõik need strateegiameistrid enda koobastest välja kutsuda, sest ees ootab viimane ühine õhtusöök. Sõbrad, see aeg on meeletult kiiresti läinud. Ma ise ka ei suuda seda uskuda. Vilja terviseks, sõbrad. Vilja terviseks. Terviseks. Antonio, alustame sinust. Sa oled ainuke inimene, kes siin villas on vahetanud paarilist. Sul oli Diana siis enne alguses. See suhe oli ka selline päris... Võid öelda, tormiline või? Võib öelda küll, jah. Päris tormiline. Täna ma ei kannata enam. Võtsin asjad ära, jooksin minema lihtsalt kõik ja lihtsalt seisin seal. Ei, mul on siiamaani aus. Kuidas sa seda nagu tagasi vaatad nüüd, kui sa siin oled? Ma olen tänulik, et ma ei pea selles sapistunud energias enam olema. Minu perspektiivist oli siuke napsake pessimistlik ja ei sobinud minuga väga hästi kokku. Selles mõttes, et mul on vaja enda ümber optimistlikuid inimesi, sest ma ise olen ka tegelikult sellest üsna kurb aeg-ajalt, eks ole. Ja siis, kui ma olin tükk aega tema kõrval veetnud, siis ma hakkasin ennast nagu kuidagi madalal tundma. Umbes nii lihtne oligi. Ja sa valisid siis järgmisel valimistseremoonial Maarja. Mis pani sind nii-öelda siis Maarjasse armuma, kui sa oled armunud? Tema suured silmad. Hiljem me muidugi avastasime, et tal on ka suur suu, mitte jutu poolest. Aga ma räägin sellest vahukomi mängust, eks ole. 14, 15, 16, 17, 18, 21. Ta on ka väga enesekindel. Et see on üks asi, millal Dianal jäi nagu natuke minu jaoks puudus. Teda on kergem mõista kui eelmisi tüdrukuid. Seda on väga tore kuulda. Väga armas. Arles, Liisiga olete varem suhtlenud, võib-olla natuke lähemalt. Kas vana arm roostetab siis või roosteta? Ei roosteta. Ei roosteta? Miks ta siis roosteta? Oota, mis mõttes nüüd? Kas me saame nagu samamoodi asjadest aru või? Kuidas sina asjast aru saad? Et ma arvan, meil ei ole midagi. Siis pigem roostetab. Siis lihtsalt tal endal olid lõpetamata teemad. Võib-olla lihtsalt valel ajal vales kohas. Võib-olla oli ka vale inimene, kellega uuesti proovida.
no ma lihtsalt astun selle reha otsa iga kord ja ma ei tea, miks. kas sa kahetsed oma valikut? Võib-olla. Ehk siis nüüd, kui sa tagasi vaatad... Aga nagu ma ei saa enda valikut muuta nüüd. Aga kui sa tagasi vaatad, sa oleks kedagi teist valinud? Nüüd, kui sa tead seda, mis sa tead? Kui ma sel hetkel oleks teadnud seda, mida ma praegu tean, siis jaa. Nüüd ma mõtlen päriselt, miks ma neid punkte endale võtnud sealt nagu sellest punktide varastamise asjast. Ahaa. Me saame mõlemad selles suhtes need punktid ju, kui me oleme paaris. Et lihtsalt see nagu kulges nii ja I'm sorry nagu, et ma tegin haiget. Siiras. Kaido, sa oled tänase päevani olnud koos Katriiniga. Kuidas sa selle Katriiniga koos oldud aja kokku võtad? Meil on terve selle aja olnud väga hea partnerlus ja meeskonnatöö. Algus oli muidugi natuke üle kivide kändude. Miks me Kaidoga ei klapi, ongi see, et ta on lihtsalt liiga lihtsameelne minu jaoks. Ma ei näe sind ka kui sõbrana. Mingi austus võiks ikkagi olla, vaata. Kaido, kas sa tunned, et mõnedes hetkedes on Katriin sulle ka natuke liiga teinud? Kui ma olen seda tundnud, siis me oleme ikkagi kõik need hetked ka ära lahendanud. Eks ole, et meie ühised vaidlused on ikkagi lõppenud lõpuks ikkagi positiivse toonil. Kui sa nüüd esimese valimistseremoonia peale mõtled, et mis pani sind siis Kaido valima üldse? No selles mõttes jutt meil ikkagi nagu sujus, Kaido on väga kena. Nagu kõikidest inimestest siin me selles mõttes nagu klappisime kõige rohkem nagu jutu poolest ja meil olid sarnased huvid. Me olime mõlemad nagu selles mõttes võib-olla samal nagu vaimsel tasandil, et ma nagu klikkisin selles mõttes kõige rohkem nende kõikidest inimestest siin minu arust ja sellepärast ma valisingi Kaido. No Maarja, kui raske või kui kerge sinu jaoks oli üldse siia seltskonda sulanduda, et siin nad olid juba tegelikult ikka mõnda aega juba koos? No see oli väga hirmutav minu jaoks tegelikult, nagu ma isegi ei jõudnud nagu mitte millegile muule mõelda, kui ainult sellele, et kas ma sulandun siia sisse. Ja no ma tunnen, et nagu kõik võtsid mind mega hästi vastu. Lihtsalt ma ei saanud võib-olla algusest peale kõigiga suhteid luua. Et siin olid mingid suhted juba nagu loodud nii tüdrukute vahel kui poiste vahel, siis nagu nii tüdrukute poiste kõik. Siis tulen mina, kes nagu tuleb lihtsalt keegi juurde kuskile, et nagu ma võib-olla sellepärast ei saa kellegagi nii sügavat kontakti saada siin nii-öelda. No mis sa minust arvad? Ausalt. Kas sa oled armuga teinimine? Mina või? Et Marja-Liis, sa oled UK-s igapäevaselt. Ja. Ilmselt sa oled teitinud ka kohalike meestega. Ja. Ja nüüd tulid siia, sul on Saaremaa mees Kaido. Kuhu sa tegelikult nagu Kaido paigutaksid nende inimestega võrreldes siis? Kaido on tegelikult nagu väga teistsugune mees, kui need Inglismaaned on seal vaata, need mõned töllakad nagu sorry vaata. Kaido on suur, lihtne Saaremaa mees. Ta tegi mulle hommikusöögi, see oli nagu väga tore, et ta nagu alati nagu küsib, et kas on kõik okei, et nagu muretseb vaata. Et ta on nagu väga nagu täiskasvanulikult räägib. Kaido on nagu selles suhtes minust nagu väga hästi aru saanud, et mul on mingisugused omad veidrused küljes vaata. Et kõik on nagu aktsepteerinud vaata ka neid, et... Need on arvsad veidrused. Ma olen täiega, sa oled väga lahe inimene, Marja-Liis. Kui õnnelik Kaido eile oli, kui... No ta punastas eile hommikul ka, ei, täna hommikul ka. Frank, ma mäletan, sa rääkisid tegelikult, et kui sa siia villasse tuled, see 30 000 sinu jaoks oli see, mille pärast sa siia tegelikult tulid. Seda ma küll ei usu, et ma villast endale kaaslase leian. See ei tundu reaalne minu jaoks. Aga sa oled ikka seda öelnud, et see on muutunud. Mis on Annabeli siis nii erilist? Mis pani sind unustama selle saate võidusumma? Minu jaoks tõmbas esimese asjana oligi siis otsekohesus. See, kuidas ta ennast väljendas. See, kes rääkis alati esimesena. Ma arvasin, et mulle meeldivad endast vanemad mehed, aga noh, võt. Ma pean ennast kokku võtma. Kõige tähtsam on see, et ma tunnen ennast tema kõrval vabana, sest et mina olen hästi imelik inimene. Aga ma olen veel imelikum. Just, tuleb välja, et Annabel on veel imelikum. Ja see on see minu meelest, mis hoiab meid praegu koos. Annabel, sa ju tulid siia saatesse põhimõtteliselt otse nii-öelda sellisest õnnepaleest. Tulid, aine. No üleeile ma käisin lahutamas.
ma arvasin, et võib-olla kuna ma olengi ikkagi värskelt lahutatud, et võib-olla ma siis olen rohkem just võib-olla flingin paljude erinevate tüüpidega, äkki. Aga läks teisiti. Mulle meeldib, kuidas mõlemal oli tegelikult sellised täiesti erinevad eesmärgid, on ju. Ja siis lõpuks ikka nagu koondus kõik ühte. Kui te lähete siit koju tagasi, et mis teist saab? Ma vastan. Abiellume. Aus vastus, väga aus vastus, väga aus vastus. Ma ei ole kindel, Frank. Võib-olla kunagi hiljem, aga mitte kohe. Ma arvan, Annabelil piisab küll, on ju. No jaa, aga ma olen ka 19 ja ta oli 19, kui ta abielus, ma tahan ka nüüd. Annabel ühesõnaga läheb otse õnnepõlesse tagasi. Sealt, kus tulin, sinna lähen. No sõbrad, me tuletan meelde, et tegelikult meil ju võistlus on siin 30 000 euro nimel ja te olete siin pidanud erinevaid asju selleks tegema. Mis on võib-olla teie selline kõige lemmikum mäng, mis te olete siin selle aja jooksul mänginud koos meiega? Liis? Pole vist küsimustki, tordi söömine. Liis lendas näoga torti sisse kohe. Mul nagu holy crap, see on mega hea. Ma ei läinud nagu väga suure tempoga peale, aga kui ma vaatasin kõrvale ja ma nägin, et kuidas Liis seda õgib, siis ma panin nagu tempot juurde. Arles? Kõige keerulisem oli kindlasti see villamen või villamees või mis ta oli. Poleks elus uskunud, et see nii lappi tõmbab kõik. Minu lemmik oli see hindade arvamise mäng, sest seal tuli välja see, kuidas me Maarjaga võime päris hea tiim olla. Ei, ma olen nõus, et see oli ka väga hea mäng, aga keera mind lahti mäng tekitas minus rohkem seda, et nagu see kommunikatsioon ja see, et meil see tiimitöö täiega sujub. Tee kas või juustu sisse puhku. Pühi ära. Selja pealt võti. Milline see on? Kas sul on nagu rist või? Ei, ümmargune. Lahti. Väga tublid, kus teil ikka koostöö sujus. Täiega hästi. Esimene mäng meeldis võib-olla mulle kõige rohkem. Seal kuidagi lihtsalt vedas ka kenast palju. Muidugi mitte midagi näie, eks ole, aga sa ei tea, mis inimesed võivad pakkuda, aga kuidagi lihtsalt on õnne olnud, vaata, mängudes. Esimene koht Kaido ja sulle 100 punkti. Ja keegi muu kui Kaido, 100 punkti sulle. Ja lõpetame tänase päeva võitjatega Katriin ja Kaido. Kõige rohkem võib-olla meeldiski äkki see, mis me tegime kõige viimasena, kus me pidime siis fakte arvama üksteise kohta, sest et jällegi mingid asjad, mida me üksteise kohta nagu ei tea, see oli väga huvitav. Just see osaline on semminud 11. klassis oma kehalise kasvatuse õpetajaga. Minu lemmik oli see mäng, kus me pidime mõtlema kõige pikema eestikeelse sõna välja. Mul läks see päris hästi. Pornostaaridele. Väga hea sõna. Kõige lahedam mäng, mis minu jaoks oli siis nii reits üllatus, oli see vaata mind. Ja sõbrad, nüüd võtke tahvlid ja palun pange kirja tahvlile need asjad, mida mina nimetasin. No nii, sõbrad, ma arvan, on aeg siin otsad kokku tõmmata. Meil hakkab kohe valimistseremoonia. Aitäh teile kõikidele, kes te siin täna olete. Te olete täiesti imelised. Ja ma loodan, et teil kõigil läheb peale seda saadet ka väga-väga hästi. Aitäh teile. Aitäh teile, sõbrad. Ja käes ongi aeg kõik need plaanid, mida villalised mitu päeva valimistseremooniaks ette valmistanud on, ära proovida. Täna te valite endale paarilise, kellega te lähete koos finaali. Ja nagu algusest peale oleme rõhutanud, siis finaali võistlema 30 000 euro nimel pääsevad ainult paarid. Ehk et üks tüdrukutest läheb täna koju. Aga selle eest anname tüdrukutele täna võimaluse valida. Ma olin üllatuses, et tüdrukud valivad, sest laua peal oli 5 karpi. Ühes olid siis võtmehoidjad tuli välja. Poiss, kelle karpi pannakse mitu võtmehoidjat, saab valida, kellega ta läheb koos finaali. Ja tuletan meelde, et kes läheb paari üksikosalise Maarja-Liisiga, see saab endale 100 punkti. Alustame. Alustame. Aitäh, Annabel. Katriin. Maarja, palun tule tee oma valik. Liis, sinu kord. Maarja-Liis, palun.
aitäh sulle, Maarja-Liis. Nüüd vaatame, kes kelle valis. Minu käes on Annabeli võtmehoidja ja Annabel valis muidugi Franki. Vau, tõesti. ma ei tahtnud olla osa nii suurest mängust või nii suurest plaanist. Ja seega ma astusin sealt välja, et kui me oleme siiamaani seda mängu mänginud südamega, siis palun teeme seda lõpuni. Ta on päriselt imestunud. See on üllatus kõikide jaoks. Minu käes on Maarja-Liisi võtmehoidja. Ja Maarja-Liis valis Kaido. Kaidaka, tule siia. Kaido ja Maarja-Liis, see tähendab seda, et te olete mõlemad saanud juurde 100 punkti. Minu käes on Katriini võtmehoidja. Ja Katriin valis Arlese. Ma ütlesin Katriinile, et ta valiks Arlese. Ja ma tegin seda sellepärast, et Katriin on minu sõbranna ja ma tahtsin, et tema jääks minuga finaalini siia, et me veedaksime selle aja koos. Mul on tõesti hea meel, et see läks nii, nagu ta läks, eks ole, et Katriinil on ka ikkagi võimalus finaalis ja selle üle mul on tõesti hea meel. Kõik läks plaani pärast. Minu käes on 2 võtmehoidjat. Ja viimasesse karpi panid oma võtmehoidja Maarja ja Liis. Antonio, Maarja ja Liis, palun tulge meie juurde. Ehk siis, Antonio, nüüd on sinu otsustada, kumma võtmehoidja sa valid. Siin on Maarja, siin on Liis. Antonio, palun tee oma valik. Olin Maarja. Aitäh, Antonio. Antonio, Maarja, te võite istuda. Ma juba eile õhtul pakkisin asju. See tähendab siis seda, et Liis peab täna kahjuks saatest lahkuma ja ei saa siis finaalist osa võtta. Mul on väga hea meel, et te kõik siin olite. Igaüks teist andis mulle mingi õppetunni ja me näeme veel. See ei ole meie viimane kord. Aitäh teile. Aga Liis, nagu sa tead, endaga punkte kaasa võtta Eestisse ei saa, seega kellele saad enda punktid? Pole ilmselt mingit küsimustki. Esimesest päevast on Antonio mu nii-öelda usalduspunkt siin olnud, ehk siis ma annan enda punktid enda proole. Liisiga istus, ma tegelikult pidi Liis nagu mulle need punktid andma. Me mõtlesime, et me hakkame ühte kohta koguma kõige rohkem punkte. Tegelikult vahet ei ole, me oleme Antonioga anyway paaris nagu, et... Sellega meie valimistseremoonia lõppenud ja teiega kohtume juba finaalis. Aitäh teile! Ja vihavaenlased, aga siiski. Arles ja Liis on võitnud viimase vooru. Paar, kes tegi täna selles mängus täpselt 0 viga, Arles ja Liis. Ma lubasin, et ma teen comeback'i ja ma tegin. Enne lahkumist otsustab Arles siiski Liisiga asjad selgeks rääkida. Ma ei tea. Selles mõttes see, mul on väga kahju, nagu ma ei saa tõesti tagasi võtta. Palju asju on, nagu mida oleks võinud teisiti teha. Ja see on nagu... Üks hetk see karma hitib nii fucking rõvedalt. Kas ma teen ise selle tagasi? Või sa saad lihtsalt selle kuskilt mujalt?
Kõlab nagu ähvardusena. Ei, lihtsalt nagu see on... Ma olen lihtsalt nii palju juba teada saanud. Sa olid mul päriselt nagu siin. Siis sa olid siin ja hetkel sa oled korraks nüüd siin ja võib-olla siin vahepeal. Alguses mul ei olnud mingit mõtet sinna Eesti poole. Ja see tekkis mul siin. Ma tõesti ei tahtnud sulle nii teha ja mul üldse kahju, et see asi nii kaugele jõudis, et me mingi tülitsesime ja nääklesime ja mingi sähvasime üksteise nagu... Vähemalt meil oli algus ilus. Ma loodan, et see jääb sulle meelde. Muidugi jääb. Tõsi jah. Kõik on hästi. Peaasi, et me saime räägitud. Maybe one day. Lootus on lollide ootus. Jaa. Ma hakkan nüüd ussitama. Selles suhtes mulle ei meeldi seda, aga ma ikkagi pean seda tegema. Ma tean, et Antonio ei ole see inimene, kes ta näitab, et ta on, sest ta on ussitanud siin päris palju. Ta on provotseerinud Arlest, ta on manipuleerinud ka teiste inimestega ja eriti ta on veel nagu siis Liisist ka rääkinud nagu Arlesele halba. Lõpuks tuleb ikkagi kõik see jama välja, vaata. Täpselt, kõik saavad teada nagu. Jaa. Kui Liis andis oma punktid, siis ta ütles, et ma annan Antoniole, tema on minu usaldusisik. Aga tegelikult nagu Antonio on see, kes on fucking käsitanud nagu Liisi nagu Arlese vastu. Kas Antonio on Liisile ka öelnud seda, mida Antonio rääkis Liisist? Antonio ütles mulle, et Liis on täiesti emotsionaalselt ebastabiilne ja kõik siuksed asjad. Kõige hullem on see, et Liis ei saanud sellest nagu lõpuni aru, vaata. See näitab, kui hea manipulaator Antonio on. Täpselt. Ja tähtsa paarid nagu. Mul on nagu Liisist kahju ka, et nagu siiamaani arvab, et ta on nagu ikkagi hea inimene, kuigi Antonio kõik need viimast päevad nagu ussitas Arles ka Liisi vastu ja... See Antonio on siuke uss sinna. Hästi kahepaljuline inimene. Jah. Kuulge, aga täiesti tähelepanuta on jäänud just see, et täna tekkis meil 2 uut paari. Siiani ühes toas ööbinud Kaido ja Katriin lähevad täna enda uute paariliste Maarja-Liisi ja Arlese juurde. Siis mõtlesin ka talle, et ta sai endale väga hea partneri ja meeskonnakaaslase ja ta ei pea üldse muretsema selle pärast, et keegi nüüd laiutama hakkab kangesti. Aga ma ütlesin talle ka seda öösel ära norska. Muidu saad vastu. Muidu saad näsne. Ärka raiska. Toi arvel küll peale. Just nüüd, kuidagi oleme nagu miljon korda paremini läbi saanud, mis oleks ka võinud tegelikult ka alguses niimoodi olla, mida ma ise ka nagu talle mainisin. Et ilmselt, et kui ma oleks olnud nagu erinevates paarides kohe algusest peale, et siis ma oleks ilmselt algusest peale nagu ülihästi läbi saanud. Homseni. Homseni, Kaido. Homseni. Ei, kui ma nõuskan, siis löön. Aga mitte kõvasti. Nagu Kaidole tegid. Liisil oli hea, Liis magas kõrvatroppidega. Okei, no. Aga ta nõuskas ise ka. Tšau, Liis. Katriin on väga äge. Me vist rääkisime päris pikalt öösel. Mul on kahju, et me oleme varem valinud. Kaido öö möödus hulga vähem lõbusalt. Aga enne finaali peabki ju ennast korralikult välja magama. Palju õnne teile, sest te olete jõudnud Villasaate finaali. Tehke üks suur aplaus endale. Juba õige pea saab selgeks meie peaauhinna 30 000 euro saatus. Aga enne, kui me finaaliga alustame, siis teeme kiire ülevaate, milliseks kujunes edetabeli seis pärast põhimänge ja punktide jagamisi. Mis plott vist siit tuleb? Sest et finaalis on 4 paari ja ühel inimesel on 1000 punkti rohkem kui teistel. Finaalis teisendame me teie individuaalpunktid pingerea alusel finaalipunktideks. Ehk et te kõik saate täna finaalipunktid 1-8. Kellel on kõige rohkem punkte, ehk siis Antoniol, saab 8 finaalipunkti ja kellel on kõige vähem, Frank, sina saad 1 finaalpunkti. See on okei, see on aus, aga siis hakkas jälle 100 erinevate versiooni peast läbi jooksma, et mismoodi see asi võiks minna.
ja vaatame üle, milline näeb välja paaride edetabel. 30 000 eurot võidab paar, kellel on tänase õhtu lõpuks kõige rohkem finaalipunkte. Ja kui asi peaks jääma viiki, siis lahendame selle kiires lõppmängus. Ja nüüd, kus on algseisud teada, võimegi alustada finaaliga. Just nii, Andrei. Finaaliülesanne on kõikidest ülesannetest kõige lihtsam. Teil ei ole vaja teha muud, kui anda enda isiklikud finaalipunktid kellelegi teisele, välja arvatud enda paarilisele. Teie enda punktid jäävad teile muidugi ka alles. Ja näitab, kui palju mängibki tegelikult rolli inimsuhted, nende hoidmine ja see teeb mul meele rõõmsaks, sest mulle tundub, et võib-olla ei võidagi liider. Nagu Robin juba ütles, enda paarilisele ei tohi punkte anda, küll aga te võite paarilisega sellest arutada, mõtiskleda natuke koos. Aga lõplik valik jääb siiski igaühe enda teha. Me anname teile hetke aega ja pidage plaani oma vahel ja mitte kellegi teisega peale oma paarilise te rääkida ei tohi. Alles sel hetkel ma saan aru, et mina annan ju kõige rohkem punkte ära. Et nii palju punkte, kui mul on anda, ei saa keegi mulle anda. Ja mul hakkas koitma, et võib-olla me Maarjaga ei võidagi. Ma oskasin väga hästi eeldada, kellele kõik need punktid, kes kellele annab. Ainuke küsimärk ongi siis Maarja-Liis. No nii, sõbrad, aeg on läbi. Te olete saanud omavahel arutada, kuidas te punkte hakkate jagama. Frank, alustame sinust. Palun, tule tee oma otsus. Täname. Maarja-Liis, nüüd on sinu kord. Aitäh. Katriin, sinu kord. Oleneb nüüd sellest, et kas Arles nagu rääkis Katriiniga, kas ta suutis ta nii-öelda ära rääkida, et kas siis Katriin andis oma punktid nagu kas Annabellile või siis kuidagi ta rääkis ära, et ta andis Antoniale. Aitäh sulle, Katriin. Maarja, sinu kord. Aitäh, Maarja. Annabel, sinu kord. Ma nüüd ei tea, kas Annabel annab Katriinile või siis Annabel annab Kaidole. Aitäh, Annabel. Arles. Aitäh. Kaido. Aitäh, Kaido. Ja viimaseks Antonia. Ma proovisin ka arvestada sellega, et kas me saame valesti aru, et mitte paarid ei võida, vaid võidavad inimesed üksinda. Et siis ma kiiresti mõtlesin ümber, et mina annan oma punktid Katriinile ja Maarja annab oma punktid Arlesele. Siis oleks olnud Arlesel muidu rohkem punkte. Ma parema meelega oleksin ise see, kes raha jagab. Sest et ma olen meist kõigist kõige vanem. Kas sa saad sellest aru, et see, et sa nagu ei usalda oma sõpra praegult, võib nagu kõik nagu pea peale pöörata? Ma usaldan Arlest, kuid ma usaldan ise ennast rohkem. Aitäh, Antonia. Kõik on oma punktid jaganud ja vaatame üle, kuidas need jaotusid. Täpselt nii.
Frank andis enda 1 punkti Maarja-Liisile ja Kaidole. Maarja-Liis, sina andsid oma 2 punkti Annabelile ja Frankile. Katriin, sina andsid enda 3 punkti Annabelile ja Frankile. Maarja, sina andsid enda 4 punkti Katriinile ja Arlesele. Annabel, sina andsid enda 5 punkti Katriinile ja Arlesele. Arles, sina andsid enda 6 punkti Maarjale ja Antoniole. Kaido, sina andsid enda 7 punkti Annabelile ja Frankile. Ja viimaseks, Antonio, sina andsid enda 8 punkti ilmselt saate võitjale. Katriinile ja Arlesele. Katriin ja Arles, mis tähendab seda, et teil on kokku 26 finaalipunkti ja te olete villa esimese hooaja ja 30 000 euro võitjapaar. Palju õnne teile! Palju õnne! See on fucking amazing! Katriin ja Arles, väga ideaalne. Me jõudsime täpselt sinna kuldsele keskteele. Mõlemast siis pundist võitis 1 ja see on perfektne. Mul on muidugi selle üle hea meel, et Katriin võitis, sest ta on olnud mul terve selle villa, eks ole, hästi hea partner. Mitte, et mul halb meel oleks nagu üldse mitte, aga lihtsalt nagu kui mina ja Antonia oleks nii-öelda võitnud selle, siis oleks rohkem inimesi sellest osa saanud sellest rahast nagu, sest et see oli plaan. Mul on väga hea meel, et Katriin ja Arles võitsid, sest terve aeg oligi plaan, et kas Arles või mina võidame ja osa võidust on ikkagist koju tulnud. Arles ja Katriin, te olete villa võitjad. Aga 11 sai rohkem punkte kui teine. Ehk me anname inimesele, kes rohkem punkte sai, võimaluse otsustada, mida rahaga teha. Arles, sulle andis punkte Maarja. Eks sul on kokku 10 finaalipunkti. Ma olin veits üllatunud, aga samas seal oli nii väike aeg, et läbi mõelda kõik see, et ma ei imesta, et Antonio kogemata nii tegi. Katriin, sulle andsid punkte Annabel ja Antonio. Eks sa lõpetad finaali 16 finaalipunktiga. See, et Antonia andis enda punkti Katriinile, on minu jaoks väga üllatav. Ma ei tea, mis käik see nüüd oli. Katriin, kuna sul on isiklikult punkte rohkem kokku kui Arlesel, see tähendab seda, et sul on 3 valikut. Kas sa jagad raha paarisega võrdselt pooleks, võtad kogu raha endale või jagad summa pooleks mõne teise praeguse villa osalisega. Katriin, sul on nüüd hetk aega mõelda, mida sa teed võidurahaga? Ma silmanurgast juba nägin,
kuidas Antonio oli, et fuck. nagu kurat, sa oled nii loll, sest et nagu me nägime sellist vaeva kogu aeg, et see strateegia meil töötaks, aga ta otsustas need katsile anda, need punktid, et nagu ma arvan, et kui äkki oleks nagu Arles nii-öelda saanud rohkem punkte, siis võib-olla Arles oleks siis Antonioga need pooleks teinud. See on nüüd siuke koht, kus ma oleks pidanud lihtsalt naist usaldama, et oleks pidanud oma punktid Arlesele andma ja ma natuke kardan, et Katriin valib selle variandi, kus ta jagab raha Annabeliga. Üks inimene on siin ilmselgelt mulle väga oluline, kellega ma olen seda villa teekonda koos nagu läbi teinud. Ma ikkagi loodan, et Katriin ütleb Annabeli nime. Et selleks inimeseks on Kaido. Et muidugi ma praegu olen siin finaalis, seisan siin koos Arlesega, aga ma siiski nii kaugele olen jõudnud koos Kaidoga ja kõik need paarismängud, mis me oleme võitnud ikkagi koos. Et see on raske otsus. Ja ma väga hindan seda, et ilma temata võib-olla ma ei oleks paarismängudes nii palju punkte saanud ja nii edasi. Toppa, kas sa reaalselt validki Kaido või? Aga siiski ma ei seisaks praegu siin võidu paarina, et ma kindlasti splitin selle Arlasega. Ta näitab, kui aus, siiras ja tubli inimene Katriin on. Me anname teile selle tšeki. Näidake seda ka teistele. 30 000 eurot on teie oma. Arles ja Katriin. Ma kavatsen selle Antonioga jagada. Kindlasti investeerida. Kindlasti midagi lõbusat teha. Anda vanematele midagi. Vanemale, vennale, kõigile. See ei ole küll üüratu summa, aga samas siiski nagu veits tunnen, et see oleks nagu midagi, mida ma tahaks teha. Kindlasti ma ei ole selline inimene, kes võib-olla kohe kulutaks selle mingi asja peale nagu ära. Lihtsalt vaataks, mis need järgmised kuud elus nagu toovad, et kuhu ma võiksin seda nagu panna, et mis oleks kõige nagu mõistlikum. Kallid villalised, aitäh, suur aitäh teile imelise hooaja eest. Ma arvan, et see side, mis meie vahel on ja see armastus, mis meil siin on tekkinud, see on palju rohkemat väärt kui 30 000 eurot. Crazy. Ma tulin siia ühe eesmärgiga, aga ma täitsin hoopis teise eesmärgi. Mina võtan siit sellest kogemusest kaasa 3 elementi. Sõprus Arlesega, ühendus Maarjaga, kõik mälestused, mis ma siit olen saanud. On mida lastele rääkida tulevikus? Mina lähen naerusuil, lähen koju kindlasti. See on alles algus siin. Ja ma ütlen, et koos me soovutame veel palju. Nii et ma mõtlesin, ma nutasin. Nii äge, nii tore. Aitäh teile reaalselt. Aitäh ka sulle, hea vaataja, et sa selle pika teekonna meiega kaasa tegid. Näeme juba peagi. Raske võib olla, aga valikuid ma teen.